Dhiecdiɛn. Ji̱n ŋäc jɛ ɛn ɣöö Baibol ɛ ruac Kuɔth mi jɛ ŋök yiëëdɛ. Kɛ jɛn in cam kɛ ŋa̱th ram mi Christian. Bi gua̱a̱th ka̱n kɛ kuën Baibolä ni ciaŋ. Bäkɛliɛn. Ji̱n ŋäc ji̱ lueek Kuɔth da̱ŋ 10. I̱ jɛn ciaŋ gɔɔyä Kuɔth. Kä nyuuth kɛn ca̱rɛ. Kä kɛ lua̱ŋ Yecu in cieŋ rɛydu. Bɛ ji̱ jakä yuu bi kɛ amäni luek in ŋuandiɛn. Min lar ɣöö tit cäŋ lɔ̱ŋä min la bärɔw ni̱ni. Bärɔwdiɛn. Ji̱n ŋäthi jɛ i̱ ci ben Yecu in rɛwdɛ thia̱k. Kɛ jɛn Kuɔth in bi ben kä naath tin wä kɛ lia̱a̱ kɛ ɣöö bi puɔ̱ny mi ci bi met li̱w dhil la̱th kä luäk inɛy kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bikɛ röm kɛ jɛ rɛy gɔɔyä puɔ̱nykädɛ. Bädäkdiɛn. Ji̱ nhɔk i̱ ŋi̱i̱c ɛ te rɛy Baibol ɛmɛ kɛ kui̱ muc ni yieekä. Kä ŋäthi jɛ i̱ muc yieekä go̱o̱kä Kuɔth ɛ jɛn biɛl in ŋiɛckɛ duɔl Kuɔth in jɔak. Bäŋuandiɛn. Ŋäthi yieth piny ca yieth ni duɔl.